tere, Terje. Tere, Merike. Kuidas läinud on? Väga hästi. Kuidas sul? kuule, mul ka suht hästi. Meil oli sinuga hästi põnev selline teekond ja see kestis peaaegu nädal aega. Ja tegemist oli siis suulise analüüsiga ehk siis see, mis siis sisaldab häälsõnumeid ja mis siis sisaldab ka sellist pikemat Zoomi lõpukõnet, niinimetatud. aga lõpp ei tähenda lõppu. lõpp tähendab seda, et see on mingi uue algus. ja täna me kusjuures tegimegi sinuga hästi megapõneva sellise kõne. me oleme mõlemad väga emotsionaalsed Mm. ja suur tänu sulle usalduse eest ja et sa usaldasid mulle kogu seda teekonda ja oma numbreid. sest nii nagu ma olen öelnud, et mulle numbrid räägivad väga palju, et ilma, et ma sind tunnen ja see Zoomi lõpukõne ongi selle jaoks hästi vahva kohtumine päriselt sinuga, sina minuga ja siis saab selline nagu kokkuvõte sellest numbrite kombinatsioonist ja see tihtipeale tähendab siis sinule ja teistele ka, kes on siin pikemas analüüsis olnud, see tähendab mingit uut algust. ja enne kui ma annan sinule siis mikrofoni, siis ma tahan siin ära mainida sinu haruldase edukuse koodi, mis on siis 93699 ja väga paljud siin kanalil juba enam-vähem teavad, mis tähendab see lõppnumber üheksate jada. ja kuidas sina endaga tuttavaks nüüd said selle nädala jooksul, kas oli palju selliseid asju, mida sa ei teadnud või pigem oli see, et kust mina siis tean neid asju, mida sinu elus on toimunud? No tegelikult oli niimoodi, et kui Merike hakkas mulle neid häälsõnumeid saatma, siis koheselt tekkis äratundmine, et kuna mul on see 9 sees, siis on see sihuke nagu eraklik kood, et nii hea oli Merikese peegeldust, et Merike nagu andis mulle kinnitust, et jah, et sinuga on kõik okei, et sa oledki selliste iseloomujoontega või et alati on seal ka pluss või miinus. Et väga palju äratundmist oli, et lõpuks keegi näeb sind sellisena, nagu sa ennast tunned. Et see oli väga toetav ja hästi selline. Ma olen siiamaani selles emotsioonis sees, et kuidas nii palju enda kohta teada said. Eh, Kinnitust, et sa oledki selliste iseloomuomadustega ja millised noh, et umbes niimoodi, et sinuga on kõik okei. ja, ja see koht, kui ma järjest rohkem ja rohkem sind hakkasin muukima läbi nende kolmnurkade seal, siis kui kerge on minuga usaldust saada läbi nende numbrite või mõtlesid sa enne pikalt, et kas sa räägid seda või teist või kolmandat? Ei, Merikesega on väga lihtne rääkida ja Merike väga hästi saab aru sinust ja ta peegeldab sulle sinu numbreid ja ühesõnaga ta ka aitab sul aru saada, et kuidas liikuda sinna paremasse punkti. Et Merikese poolt oli väga suur toetus. Et väga sihuke emalik ka, et keegi mõistab sind ja keegi näeb sind ja ta tahab ka, et sul paremini läheks. eriti meie Et ma lõpukõne. olen ka väga tänulik. aitäh, mina sulle ka. eriti see meie lõpukõne, mis meil just enne seda salvestust nüüd toimus, et lihtsalt nii haruldased numbrid, nii nagu ma tean väga paljud kuulajatest ka, kellel on need 29 lõpus. see ei tähenda ainult eraklikkust, see tähendab seda, kui palju teil on tegelikult anda teistele inimestele ja sinul, Terje, täpselt samamoodi. sul on mega palju neid võimeid, aga sinu teekonda, kui niimoodi lahti arutasin, siis oli nii huvitav. ma teadsin küll, et sa elad Austraalias, aga sinu teekond on olnud selline nii siin kui seal kui erinevas kohas. et kas sa tahad natukene ka valgustada seda, et miks Austraalia? ma tean, et väga paljud kuulajad on Austraalias ka ja mul on palju kliente sealt tulnud. suur tänu teile usalduse eest. miks sa seal oled, miks sa ei ole Ameerikas näiteks? Ma ei teagi, kuidas mu elu on hästi liikuv olnud, et ma ei olegi vist ise neid otsuseid teinud, et see on tulnud kuidagi elukaaslasega, et ma olen hästi selline, kes läheb kaasa ideedega. Aga ma mäletan seda, et kui ma noor tüdruk olin, siis ma tahtsin Eestist minema. Et see oli hästi tugev tunne ja kui see võimalus tekkis, siis ma ei kõhklenud ka, ma nagu lihtsalt pakkisin asjad ja läksime Austraaliasse ja nüüd me oleme olnud 17 aastat siin. Mm -hmm.
vahepeal tekkis ka Eesti igatsus, nii et minu elu ongi justkui hästi liikuv olnud, et neid numbreid kokku lugeda, kui palju ma kolinud olen, et neid saab vist nii palju lugeda. Et kuidagi on see elu kuidagi hästi liikuv olnud ja sa harjud sellega ära ja see on väga palju õpetanud ja pigem kasuks tulnud, ma arvan. Ja Austraaliasse kutsus isegi see, et mind sattusin juhuslikult Austraaliasse, aga kui ma esimesed korda tulin, siis ma ei teadnud sellest riigist mitte midagi. Aga tegelikult väga õige otsus, et me tulime, see Austraalia on õpetanud ja avanud mind, et siin on hästi nagu sihuke avatud suhtlemine, et ta sunnib mind ka paremini suhtlema. Et Eestis olles olin ma veel kinnisem. Ja siin on hästi teistsugune vibe. Ja mul on hea meel, et ma olen kogenud nii mõlemat, nii Eestit kui Austraaliat. Väga lahe. Vahva on see, et me oleme mõlemad märtsikuu lapsed ja vaata märtsikuud ju, et siis see demonstreerib sellist nagu kalaenergiat, ehk siis me oleme sellised vooluga kaasa minevad. Et elus oled sa ka kindlasti kogenud, no sinu edukuse koodis see teine number on 3. Et meil kuidagi on väga kõrge intuitsioon ka, mida me tegelikult tihtipeale nagu maha surume, et oh, mis nüüd mina vaata, et teised teavad ikka paremini kui mina ja siis sa liigud niimoodi hõljud, otsid kogu aeg oma kohta. Ja nüüd, kui sa juba siin sellega probleem ei ole, kogu aeg lähed kuskil vooluga kaasa, et minu jaoks tundub see nii loomulik. Minu jaoks tundub see hoopis keeruline, kui sa oled elanud ühes linnas terve elu. See on ainult hea. See on ainult hea. Seepärast, et sul on arvatavasti, no mitte arvatavasti, suht kindlalt, seepärast, et sinu selline hingemissioon on 669, ei, vabandust, 9918. Ma ei tea, kus ma seda 666 praegu võtsin. See oli üks kood arvatavasti kuskil. Aga teil kõigil ka, kellel on siis selle edukuse koodi lõpus 29, kes on pikemat aega kanalil olnud, siis te juba teate seda, aga kes praegu just hüppas siia minu kanalile, ehk siis numeroloogia kanal on see. Ja kui see edukuse koodis on 29, siis see viitab sellele, et sul on väga kõrge missioon siin elus, ehk siis sa oled vaimne õpetaja, vaimne juhendaja. Ja selleks, et sinna küpsesse kohta jõuda, see tavaliselt aktiviseerub mingi 45 aastaselt. Ja sina juba liigud sinna poole. Nii et palju õnne. Ja me ei peagi tihtipeale teadma, kuidas me sinna jõuame. See praegu arvatavasti kõlab ka sinule umbes niimoodi, et mis asja, nagu mina vaimne õpetaja, mis asi see nagu on. Et aga relax, meid juhatatakse, meid loksutatakse, kes teab, võib-olla elad sa Itaalias mingi hetk, võib-olla veel kuskil Saksamaal, kes seda teab. Et jah, aga siin ongi hästi suurelt see usaldus ja muidugi see iseenda kuulamine, sisetunde kuulamine, et kui palju sina oma sisetundega sõber oled elu jooksul olnud? Ma saaks öelda, et tegelikult on küll olemas mingi sisetunne, aga tihti sa võib-olla ei kuula seda või sa oled vahepeal näiteks, no mul tegelikult abikaasa on ka hästi sihuke tugeva intuitsiooniga, et siis ma pigem kuulan teda ka ja see sisetunne on küll olemas olnud, jah. Et kui mingi asi ikka tundub õige, siis ma ikkagi liigun selles suunas. Nüüd, kui natukene... Loogiliselt see ei pruugi tunduda õige, aga sa ikkagi lähed uuesti uude linna ja leiad midagi toredat tegelikult sealt. Kusjuures see ongi hästi huvitav, et me ei pea kõiki asju teadma, et sa lähed kuhugi uude linna ja seal mingisugune asi avaneb jälle, et tutvud uue inimesega või mingi info tuleb siit või sealt. Et see on üsna kihvt. Ma võin ühe loo rääkida selle intuitsiooni kohta, et me abikaasaga olime paar aastat Eestis ja oli aeg tulla Austraaliasse tagasi. Ja esimene kord me maandusime sõprade juures Sydney lähedal. Ja siis me hakkasime tööd otsima ja siis mu abikaasa leidis töökoha täiesti teispool Austraaliat. Aga seal pakuti niimoodi kolimise nagu relocation'id nagu, et me aitame sul leida korteri ja me aitame sinu asjad transportida sinna. Ja see võttis 2 kuud aega. Ja siis ma juba olin alla andmas, ma ütlesin, et abikaasale, et me peame siin, et see on nagu mingid takistused on ees, et muudame oma otsust, aga siis mu abikaasa ütles, et ei, et ta tunneb, et see on õige koht. Pakkisime asjad kokku lõpuks, 2 kuud võttis aega ja kolisime siis öelda teispool Austraaliat ja me saime mõlemad sinna tööle. Väga head palgad on.
ja väga hea kollektiiv on, et mm. tegelikult paremat töökohta nagu ei oskaks praegu tahtagi. Mm. Ehk siis sinu elukaaslasel oli sel hetkel, abikaasal oli siis väga-väga tugev intuitsioon ja tal oli väga tugev, mina juba hakkasin alla andma, aga ta ütles, et me peame usaldama seda. ta ei olnud nõus otsima teist tööd, ta ütles, et see on see koht. mm. Kusjuures me natukene piilusime sinna sinu elukaaslase numbreid ka ja siis see, mis on suurepärane teile kõigile, ehk siis sinule, Terje, ka samamoodi, ma juba sulle olen seda mitu korda öelnud, aga teie, kellel nüüd on see kood lõpuga, ehk siis edukuse koodist räägin, lõpuga 29, siis mul on väga palju selliseid klientide kogemusi, kes ütlevad, kas ma peangi elu lõpuni nüüd üksikuks jääma? Absoluutselt mitte, et Terje abikaasal on samasugune kood, tähendab, mitte samasugune kood, aga koodi lõpus 29. Ja ma ütlesin ka Terjele, et nagu paremat versiooni annab nagu leida, et energeetiliselt on seal palju asju, nii häid kui halbu sinna jagub, aga te olete suures joones nagu samas maailmas ja sinu elukaaslasel on, õigemini abikaasa, et teil on hästi tugev intuitsioon, lihtsalt igalühel see areneb kuidagi mingil erineval eluetapil. Ja muidugi see, et sa oled kalad, on ju, tema on teises tähtkujus seal, et need ka mängivad nagu väga palju sinna veel kaasa. aga jääme ikkagi sinu juurde. Ma tahtsin lihtsalt lohutuseks, ma tean lihtsalt nii palju üksikuid naisi ja mehi on, kes minu juurde on nagu jõudnud oma edukuse koodiga ja üldse sünnikaartidega, kellel on lõpus 29 ja nad on lahtise küna ees, mis nüüd siis saab. hakake otsima. Mulle eile öeldi, nii kihvtilt kirjutati. Vabandust, ma hüppan siia selle infoga, et ma olen edukuse koodi maaletooja Eestisse. Ma tänan, et tõepoolest sellega on nii lihtne orienteeruda üldse inimeste maailmas ja see on ka minu üks eesmärk, nii nagu sinagi, on. Terje, vihjasid, et sa vaatadki inimesi nüüd numbrite kaudu. et võrratu. ma olengi hakanud, ma olen Merikest jälginud ja tema videosid vaadanud ja midagi kõrva taha pannud, et kui sa hakkad tegelikult neid numbreid vaatama, siis tõesti sa saad inimestest paremini aru ja koheselt ju aitab see sul mõista seda inimest tema perspektiivi poole pealt. ta aitas mul minu meest paremini mõista, onju, et kui ta noh, et ta on hästi liikuv ja ta tahab liikuda, onju. ja jah, et numbrid on väga palju aidanud, et ma isegi olen mõelnud, et tahaks numeroloogiat õppida Aa, ma üks hetk. kusjuures teen nüüd kooli valmis sügise poole, annan teile kõigile teada hästi uhkelt ja võtan sinna selline eksperimenteerimise mõttes mingi teatud hulk arv inimesi ainult, et ma ei aja seda suureks, et teeme esimese proovi ära. aga hoidke kanalil silm peal, kõrv peal, ma tulen sellest kindlasti rääkima. Ja kusjuures sulle sobib ka numeroloogia väga hästi. mäletad, sul olid need 2 kuud seal tippudes, eks ju, ja ametite suhtes üldse Terjega oli nii vinge värk, et tal on lihtsalt sisse kodeeritud sinna ühe numbriga, et kui teil on ameti kolmnurgas ka näiteks 21 number, siis see viitabki välismaale. kas siis töötamine välismaal või siis töötamine välismaalastega ja see oli nagu nii hämmastav, kui ma nägin seda ja mõtlen, et mis asja, et nagu vau, et paremini minna ei saa. et ja kutsub ka välismaale, see pigem on Eesti võõraks jäänud, et nüüd, kui ma peaks Eestisse tulema, et siis ma pole Eestis töötanud ju nii kaua aega, et siis tundub nii võõras, et kuidas sinna nagu see siis elada töömaailma. närvisüsteem pole harjunud võib-olla, et jah, pigem välismaaga seotud. ja 21 tegelikult ju veel viitab sellele, et võib-olla ongi sinu mingisugune eluetapp ja aeg vaja ollagi välismaal. ja kui te näiteks abikaasaga otsustategi Eestisse tagasi naasta, siis sina need teadmised, kogemused, mida sa oled nüüd saanud, on ju välismaal kogemused, siis need sa lihtsalt integreerid kuidagi need teadmised sinna Eestimaa pinna peale, aga no elu näitab, lihtsalt me peame kõik usaldama seda protsessi. ja noh, sulle ma ikkagi juba rääkisin ka eetriväliselt, siis kui me tegime selle lõpukohtumise, mis läkski peaaegu siin oi-oi-oi, peaaegu 2 tundi, et aga seal me rääkisime väga põnevaid asju, et mis sind ees ootab, nii et siin pole midagi muud kui ainult toimetada ja usaldada protsessi. aga nendest üldse sünnikaardist kui sellisest veel ma ei küsida, tahtsin nendest ametitest küll rääkida, aga tegelikult vahet ei ole, see, mis sul lihtsalt meelde tuleb. et kas sa said hästi palju ka selliseid selgitusi, et miks sinu elus mingid teatud protsessid on juhtunud?
et ka need miinuspooled, mida ma ju igal pool ära toon, vaata, või ikkagi iga numbri pool toon ära. sa ei pea nüüd konkreetseks midagi ütlema, et aga kus sa oled ennast ära tajunud ja võib-olla ka mingites eluetappides, mingites vanusepiirkondades, et kui ma ütlesin sulle näiteks midagi sellist ja siis sa võib-olla saidki sealt lohutust. kindlasti, kindlasti ja kõige huvitavam ongi see, et sa saad enda kohta nii palju infot ja sa tunned ära selle, et sa oled olnud seal miinuses, on ju. ja miks sa teed mõndasid asju või miks on sinu elus juhtunud mõned asjad, ka see tuleb numeroloogiast välja, siis äh, noh, see on justkui see aitab sind, mind tohutult aitas see, et isegi need negatiivsed asjad minu elus, mis juhtunud on, et need on justkui tegelikult arenguks mõeldud, et ka need karmad, mis sa oled saanud nii-öelda esivanematelt või eelmistest eludest, ka see tuleb väga ilusti välja ja tegelikult minu puhul oli niimoodi, et need peegeldasid minu tänast elu väga hästi. et vahest mõtled, et miks ma olen selline või miks mul on vaja läbi töötada mingid asjad siin elus, et see oli kõik kirjas numbrites ja see oli nii huvitav ja see oli nii tugevalt ja korduv, et põhimõtteliselt nüüd, kui ma seda infot tean, siis ma ei saa mitte sellele mööda vaadata, et ma pean sinna nagu sellega tegelema või ei tohi eirata mingeid asju. et kindlasti ma tulen veel kord, see on nagu, sa tuled siia kindlasti veel tagasi ja hakkad oma elu nii-öelda õigesse suunda võib-olla liigutama, et ei tohi eirata mingeid asju, mis on juba, mis sind kutsub võib-olla, aga sa lihtsalt oled mingid asjad nii kinni pannud Mhm. ja Merike väga hästi aitab sul näha neid asju, et kuidas kõike pöörata positiivseks, seal on ka soovitused. ja see kõik kõnetas tegelikult, see oli väga õpetlik, mis infot suuliselt Merike seal jagas, et ta suhtles väga kiiresti minuga ja ma sain jagada talle asju, mida ma võib-olla mõndadele inimestele pole jaganud. aga see jällegi kinnitas, et need on need karmamustrid, mis sa oled võib-olla saanud kaasa, aga nüüd on see siinses elus, sa pead need läbi töötama. et see oli minu meelest väga huvitav, et ma olen ka hästi selline, et kes tahab iseennast analüüsida hästi palju, aga lõpuks ma sain seda Merikesega teha, et hakata iseennast analüüsima, et keegi kolmas isik või noh, teine isik analüüsib minuga neid koos, sest ta näeb mind läbi nende numbrite. ja siis see oli väga suureks abiks, ma ütleks. Mhm. Miks mulle see numeroloogia meeldib ja miks mul nimed üldse inimestel meelde ei jää, on sellepärast, et mulle on arvatavasti, matemaatika oli mul 2 koolis, et aga nüüd, kui ma numeroloogia maailmas olen, siis see on nii hämmastav. kui ma näen lihtsalt seda pilti, kui ma vaatan sünnipäeva kuud ja aastad, siis ma hakkan kõigest aru saama. nii nagu me sinuga nüüd ka vaatasime. ja eelkõige aitäh sulle selle tagasiside eest. et suur-suur aitäh. ja näiteks vaadake ka seda videot, kus ma räägin aasta viimasest numbrist, kui oluline see on. et kõik numbrid mängivad kuhugi ja sinuga me vaatasime ka natukene sinu lähedasi seal, abikaasad ja nii edasi, eks ju. ja sealt tuleb nii selge pilt nagu, miks see niimoodi on ja mõte on ju selles, et mitte teisi me ei pea muutma, vaid me peame aru saama, kus meie energeetiliselt kinni oleme. miks meie, võib-olla see on ka, jah, et räägi. sa lõpuks hakkad aktsepteerima ennast, et sa oledki selline, et tegelikult sinus on olemas nii plussid kui miinused, et võta vastu need plussid või ja. ja numeroloogia aitab ka aru saada, et inimesed ongi erinevad. et aga kõik, mis sealt välja tuli, läks väga täppi. Mhm. väga südamesse läks, seepärast et aeg-ajalt sina peegeldasid mingi oma elukogemustega mulle mingit asja ja minu kliendid kõik tulevad kuidagi mulle mingeid asju lahti trigerdama, ehk siis see on hästi terapeutiline protseduur ja on. nii minulegi ja siis sinu mingid teatud südamest saadetud need häälsõnumid tõmbasid mul mingi kanali lahti ja siis mina jagasin sulle oma kogemuse. ja nüüd, kui meil oli sinuga see lõpukõne, siis ma ütlesin ka nüüd, Terje, hakkad tegema nii, nagu mina ütlen. et see on nagu nii võimas, kogu see lugu. ja
mis see ma võib tahtsin? olla isegi, see oli hästi emotsionaalne ja seal oli ka nutmist nagu äratundmist hästi palju. Ja mingid asjad, mis sa oled nagu kinni pandud endas, siis tegelikult see kõik tuleb välja. Et perekonna karmamustritest, need on ju olemas, sa näed neid ja siis sa saad kinnituse, on ju, aga alati sa saad ju tegelikult neid ümber töötada, et Mm. vaata nendele otsa ja tee seekord midagi teistmoodi. Eesmärk ongi see, sa ütlesid väga ilusti, et mitte ainult neid miinuseid vaadata, vaid vaadata ka neid plusspooli, sest plusspooli tuleb ka, kui seal sünnikaardis on umbes ligilähedalt 40 numbrit, siis sealt tuleb nii palju plusse välja ja siis see, mida meie oleme tihtipeale ju teinud või siis meiega on tehtud, meid on alati või üldjuhul ikkagi, me oleme selle aja inimesed, kus meid on kogu aeg vähendatud, et mis sina vaata, sa midagi ei oska või see ja see ja see. Mäletad, kui me vaatasime ka sinu nüüd seda sünnikaarti veel niimoodi, et mis vanuses sul hakkab vapsee sellised numbrid aktiviseeruma. seal ei ole midagi muud, kui seal on lihtsalt see, et anna endale nüüd see luba, et sa võidki tajuda seda maailma teistmoodi. aga see, et sinna nagu aru saada, see võtab veitsa võib-olla siis maandumist, aga kui nüüd ütelda Eva Lepiku jutu järgi, siis elus on tegelikult niimoodi, et see käib niimoodi. See, kuhu meie oleme harjunud oma asjadega, on see, et me peame justkui protsessima. Teatud inimestel on see nii lihtsalt, et täna me oleme sinuga peaaegu juba 3 tundi koos olnud, et me magame nende mõtetega ja me olemegi teised inimesed. Miks mitte? Nüüd ma läksin natukene sinna, kus me natuke olime just mingi hetk tagasi sinuga rääkisime igasugustest asjadest aga kiida natukene mind veel ülesse selles suhtes. Mulle nii meeldis üks asi, mis sa mulle ütlesid. Ja ma olen väga-väga tänulik sulle. Ja ma ütlen sulle selle lause ette, ehk siis sa ütlesid, et minuga on selles suhtes kerge olla, et sa saad olla täpselt see, kes sa oled, et esimest korda üle pika aja sa said rääkidagi just nii, nagu sa tunned neid asju. Et kas jah, sest et elus on jah niimoodi, et tihti Merike näeb sind läbi numbrite ja siis ta peegeldab sul täpselt seda tagasi ja siis see on nii hea nagu sihuke tervendav tunne, kui keegi ei hakka sind eitama või et jah, et see ongi niimoodi, et sinus on need asjad olemas ja ma kindlasti soovitaksin seda võtta video häälsõnumitena, sest et Merikese käest saab justkui minu jaoks oli see hästi psühholoogiline, et ma sain mingeid asju jagada ja ma sain Merikese käest tagasisidet hästi palju, hästi kiiresti vastas. ja nagu ma ütlesin, et see oli hästi terapeuutiline, et seal oli palju nutmist ka tegelikult ja aga see on nii põnev ja nagu minu jaoks annab see siukse ja ma saan nüüd siia alati tagasi tulla ja ühesõnaga, ma ei tohi enam eirata neid märke, mis on nii tugevalt üleval olnud, et tegelikult need märgid, ma võiksin vabalt elada selle elu niimoodi ära, et ma ei liigu selles suunas. Aga siis sa saad mingit kinnitust, et ei, et sa, need asjad, mis on sinu sees olemas, sa tunned ära tegelikult need, et siis sa tead täpselt, et millises suunas liikuda või mida enda ellu lubada. Tihti me keelame endal ju mingeid asju, et ma olen väga tänulik, et ma selle numeroloogia nagu enda kohta sain, selle mäpi nii-öelda. aitäh sulle ja tegelikult nii kihvt ja ma hakkasin praegu mõtlema selle peale, et meil on ju ajavahe ja sinul hakkab seal juba õhtuks kiskuma, on ju, minul on siin juba keskpäev ja miks sa nii kiiresti vastused said, sellepärast ma olen hästi varajane ärkaja, nii nagu ma viskan ikka nalja, et mul on endaga nii põnev olla, et ma magan hästi kähku ära. Et ma lähen õhtul 10 paiku magama ja ma ärkan mingi 5 paiku üles, natuke seda, aga sina oled juba mulle saatnud ju mingi portsu häälsõnumeid, on ju, ja hommikul niikaua, kui kõik, kogu maja on vaikne, siis mina saan askeldada oma asju seal juba suure selline entusiasmiga. Ja hästi klappis meil need asjad nagu üli-ülimega hästi. Ja siis, kui sina magasid, mina ju tegin sinu analüüsi, on ju. Et see vist läks niimoodi. Tavaliselt siis, kui sina ärkasid, siis mina magasin õndsalt ja siis sina kuulasid minu häälsõnumeid, et meil nagu hästi kihvtilt nagu see rütm läks.
et peaaegu nii, et siis, kui sina magasid, mina liigutasin sinu energiaid ja kogu aeg push isin sulle mingisugust teadmist sinna sisse. no ühesõnaga väga crazy'ks läks see lugu heas mõttes. Ja see, mis mulle väga meeldib, on see, et sa ju tulid väga avatud raamatuna siia seda analüüsi saama ja sa ootasid ka, nii nagu siin väga paljud praegu ootavad. et kui sina nüüd, kes sa kuulad ja tahad ka endale suulist analüüsi, siis sina liigud järjekorras oktoobrisse. et siis Terje tasus ära oodata, on ju? see tasus ära oodata ja ma mäletan veel, et kui ma hakkasin, et jõudis järg minu järg kohta nagu, siis ma olin töö juures, kuulasin neid sõnumeid, ma pole elus läinud see nädal nii kiiresti, et see oli nii huvitav, et sa hakkasid äkitselt enda kohta nii palju õppima ja ähm, et ma kindlasti soovitan just võtta selle häälsõnumite variandi. kas sa hakkasid tajuma kuidagi enda juures mingeid käitumisi ka teistmoodi või see, et noh, nii nagu ma juba küsisin ka, et see kinnitus, et see, mida sa oled kuidagi alateadlikult tundnud endas, et sul on see olemas ja nüüd üks-kaks mina ütlengi, et kuule, sul mingisugused, ma ei tea, 6 korda seda numbrit on sinu sünnikaardis, et see ju konkreetselt viitab ainult sellele. kas sul hakkas endaga nagu mugavam olla või pigem see oli niimoodi, et oot-oot-oot, et aga tegelikult see ongi nii, mida ma olen kunagi ju mõelnud. et või kas sa hakkasid nägema näiteks oma abikaasat teistmoodi, oma töökaaslast, oma keskkonda, kus sa olid, et see küll protsessist on läinud mingi vist 2 nädalat võib-olla möödas või niimoodi, aga siiski, mis on selle väikse see ajaga toimunud? minu jaoks ausalt öeldes oli natuke, kui hakata mõtlema, et see on natuke isegi tegelikult mm, kuidas ma ütlen, see on nagu raske seda infot vastu võtta, sest et tihti sa ei taha aktsepteerida mingeid asju, sest mul tulid üsna siuksed kummalised numbrid välja, aga ma võin öelda, kui ma hakkasin nii-öelda minevikus tuhrama, siis kõik need asjad viitavad sellele ja ma olen selline inimene olnud, et ma olen hästi palju nii-öelda alla surunud ennast mingitel teemadel, et nüüd, kui ma vaatan, ma tean täpselt, mis ma tegema peaksin, et kuhu ma peaksin oma sisse astuma või mida ma peaksin proovima, et ma pean vähemasti korra elus neid asju proovima, et aru saada. aga nüüd on mul täpselt see suund käes, et mida ma ei tohi eirata enam mm. -hmm. põhimõtteliselt ja ma tean, et ma ei tohi neid eirata Mm -hmm. tegelikult. ja nii nagu ma ütlesingi, et elu on hulga lihtsam, kui me siiamaani seda elanud oleme, sest me oleme mingite reeglite järgi ennast ju hoidnud kogu aeg vormis. niimoodi head tüdrukud ei tee. et see töö, mida sa praegu teed, see on jama, et sa pead tegema täpselt seda ja siis, kui sa teed seda tööd, siis sind aktsepteeritakse. see on nii, nagu ma tõin ju oma näite ka, kuidas minu enda lähedased, kui ma nüüd numeroloogina hakkasin toimetama, et noh, teatud lähedased alguses ei võtnud mind vastu, siis, et ma olen mingi jobu siin, et vahetan korraliku tööettevõtjana ära, et appi, mis just saab. aga see, et sa oled endale järjekindel, järjepidevus on üks kõige suuremaid võtmesõnu, nii ka sinul, Terje, on olemas need hästi mega kihvtid numbrid nagu 3 ja 6 seal keskel. ehk siis 3 on see, et jagada oma energiat välja ja mitte alustada seda ilmtingimata oma suguvõsast, nii nagu mina hakkasin seda tegema, sellepärast siis tuleb hästi palju tagasilööke, sest me ju kunagi ei tea, kes millises sageduses nagu on. Teie ka, kellel teil on kolmesid näiteks seal edukuse koodis, ükskõik mis kohas. ja tihtipeale see, mida me tahame hullult palju heakskiitu oma lähedaste sees. ja see, et kui keegi sinu, kas ema, isa, õde, vendadest keegi ütleb mingisuguse lause, mis viib sind täiega rajalt välja ja sa hakkadki elama nii, nagu tema tahab, aga ta unustas juba ammu ära selle lause, et ta sulle seda ütles. aga sinu hinge missioon, sinu elude number, need ju tegelikult viitavad ja karjuvad sinu sees juba ammu, et sa peaksid midagi muud tegema. siis olgem see ausad, et karjumine, ja, et no mina sa hakkad ütlen. iseennast kuulama paremini, ma arvan, et nüüd, kui sul on need nii-öelda see info käes, siis sul lihtsalt ei saa mitte ennast kuulata. sul on kaks varianti, kas sa siis kuulad või mitte, onju. et aga kindlasti ma arvan, et tasub ennast tõsisemalt võtta, et see tasub. tuleb ka numbritest välja, et millega sa peaksid tegelema või kuhu suunda sa peaksid vaatama, mida sa ei tohiks enam eirata. ja see on nagu raske eneseanalüüs tegelikult, aga samas iga inimene peaks selle läbi tegema.
ja sa saad, nagu me ka Merikesega tegime, et me vaatasime natuke ka minu lähikonda, et ma mõistaksin neid paremini. Mm. Ja numbrid ka räägivad sellest, et sa tegelikult saad aru, et mõned numbrid ei klapigi ja et Peagi. inimesed ongi erinevad. Ja see on see, et tead, miks mina numeroloogiat hakkasin õppima, sest mul oli nii kõrini sellest, et nagu ma tahan kogu aeg kõigile meeldida, noh, mis tüüpiline Eesti inimene on ju, ja meid on ju kasvatatud, et me peame olema vait, head tüdrukud ei räägi, vaata, või laps räägib üldse siis, kui kana pissib ja nii edasi, eks ju, me oleme elanud seal, et mida vähem räägid, seda lihtsalt hoitum kõik on, aga sinu sees ju, sul hakkavad mingid terviseprobleemid, su sees kurk valutab, öeldakse, et kilpnääre, kõik muud asjad, see on väga vabandan, ma ei ole arst, aga ma ütlen, see on üks suur jama, sellepärast et kui sinu edukuse koodis on seal näiteks number 3 või number 2, see lihtsalt sõna otseses mõttes ütleb sulle, et hakka välja rääkima neid teadmisi, mis sinu sees on. mõnele see tundubki jama, aga ära mine siis sinna, kus kohas on need mõned, võta see teatud kanal, kus kohas sa saad välja rääkida. No minu jaoks on see YouTube, et ma olen katsetanud kõiki versioone, aga on väga palju kanaleid, mida ma veel üldse ei teagi ja las see jääb siis kellelegi teisele on neid kanaleid küll. Ja sinus on ju see täpselt samamoodi, et me ei peagi sobima igasse kohta, kuna meil on mõlemil veel, me oleme märtsikuu lapsed, siis seda enam ma tunnen hästi palju sarnasust sinuga. Ja ma lähen hästi emotsionaalseks, sellepärast et sinus on hästi palju häid numbreid, et see, et kõik see tarkus, mis sinu sees on, sa ei tohi seda endale jätta ja ei pea hakkama otsima inimesi, kellele seda jagama, vaid lihtsalt hakkad tegema nii, nagu mina tegin, lihtsalt rääkima. Ja see kanal, kus sa hakkad seda tegema ja kuidas sa hakkad tegema, võib-olla üldse ei räägi, hakkad võib-olla hoopis midagi käelist tegema. Jah, mida iganes, lihtsalt usaldame protsessi ja vaatame. Ja ärge arvake, et ma siin kõva häälega nüüd Terjest räägin nii, et ma räägin teist kõigist, kellel teil on koodis siis kas kolmesid, kuusi või üheksaid. Vot võtke minuga ühendust, nii nagu siin Terjegagi, ma ütlesin Terjele ka juba, ma lähen vahepeal hästi agressiivseks, mitte agressiivseks pahas mõttes, aga selliseks. sinus on hästi palju energiat. Ja sa ma näen, et inimesel on numbrites nii palju potentsiaali ja ma kuulen, et ta räägib, et ta justkui on nagu mõelnud ja päriselt nagu võib-olla veel, et mis nüüd, kes nüüd mina ja ma olen ise olnud seal see vaikne hiir. Ja vaata, Terje, kui naljakas on üks asi. kui ma ei oleks hakanud numbritest rääkima, sa ei oleks mitte kunagi minu peale sattunud, on ju? võib-olla elu oleks sind juhatanud ju kuhugi, et kus sa oleks võib-olla kunagi ikka saanud inglise keelt, kui sa valdad nii hästi, sa oleks kuskilt sealt seda maailma leidnud. aga see, et sinu emakeeles keegi julgeb rääkida nii otse ja omadega, on ju, siis sa mõtled, kurjam, siin peab ju olema mingi tõde. Inglise keeles tundub, et see on nagu justkui kaugel kuskil keegi räägib. jah, see on õigus. See jah. tundus see, kui sina rääkisid nendest asjadest, see tundus esimest korda huvitav Mhm, ja ma panin ennast kirja, et mhm. vot ja siis see, et teie, kellel teil on edukuse koodis 3, siis arvake ära, mis te tegema peaksite, te peaksite jagama oma teadmisi. Ja eriti kui teil on veel 6, siis seda enam peaksite te jagama. Ja, aga Terje, kuidas sa nüüd oma töökaaslastele ja üldse teistele inimestele ka silma peale nüüd viskad, et kas on nüüd tulnud selline põnev harjumus, et tahaks teada, millal ta sündinud on? ja ma olen seda juba küsinud inimeste käest, aga ja see on mul väga palju aidanud mõista ka, et inimesi, et nii huvitav, et näiteks ma töötan 4. tiimis ja meil on seal üks poiss, kes on sündinud 8. jaanuaril 2001 ja kui ma teda kõrvalt vaatan, siis ta ongi selline hästi tark poiss tegelikult, aga ta ei oska delegeerida ja ta teeb, et ainukesena üksi tema oskab ja tema teeb kõike ja ta teebki nagu võtab meilt töö eest ära nii-öelda. siis ma vaatan lihtsalt seda kõrvalt, et okei, tal on need numbrid miinuses, et ta ei oska delegeerida ja siis mul on nii kerge mõista teda, et ma ei lähe sellesse võitlusesse kaasa või et no okei, et minu asi ei ole teda õpetada ka, et sellepärast ma mõtlengi, et ma tahaks ise ka numeroloogiat õppida, et saada aru, kuidas need tiimid omavahel paremini sobivad ja ma kujutan ette, et see on päris kasulik tööriist tegelikult on. Ja selle eaga. kusjuures vaat siin ma kasutangi juhust, et teie, kes te nüüd edukuse koodi ja ametite sellisel väiksel koolitusel osalesite, see oli tegelikult mingi keskeltläbi 3 tundi.
üsna varsti tulevad need ka koduleheküljele müüki, et igaüks saab seda soetada. Ja need on siis klubilistele vaatamiseks, kes on siis teise tariifiga klubilised seal Youtube'i kanalil. Miks ma seda teen, sellepärast et see et energiatase või energiad oleksid õiged, et mina panustan sinna võimalikult palju oma energiat ja teie samamoodi. Ja teate, kui hea tööriist on seesama väike edukuse kood, see maaletooja, nii nagu mind kutsutakse. Te saate nii hästi aru saada ja teie, kes te tegelete näiteks inimestega, kes te loote meeskondasid, kes pakub mingit teraapilist teenust või mentorlust või mida iganes. See, kui sinu ette tuleb juba klient või siis see, mis ma Terje sulle ka ütlesin, mida ma sa tulevikus võiksid teha, eks ju, see edukuse kood ja see on praegu Youtube'is klubilistele saadaval täiesti, et see, kelle kuumakse on seal 5 eurot millegagi. Et sealt saab alati välja minna sealt liikmelisusest, et ei pea sinna jääma. Siis see on nii hea tööriist, et sa saad kohe aru, et okei, see tema numbrid on miinuses nii, plussis on nii, sul piisab veidikene temaga rääkida ja kui sa oled siis selline terapeut või coach, mentor, mida iganes, sa saad juba võtta sealt oma tööriistakastist mingid teatud tööriistad, sa tead, mis keeles temaga rääkida ja sina see on samamoodi. Et näiteks kui on ka, miks mina seda õppisin, sellepärast et ma nagu imestasin, et miks mõne oma lähedasega, noh, õed-vennad on ju, ema veel seal, tädid-onud on ju, et mõnega mul on nagu täiega hea klapp ja mõnega on niimoodi, et mulle tundub, et nagu ta täiega targutab minuga või siis kellegiga nagu tahan mina targutada, mõtlen, mis asja, nagu ma ei taha niimoodi teha, aga kogu aeg nagu tõukab. ja siis, kui sa vaatad neid numbreid, siis mõtled, vau, arusaadav, ma lihtsalt tõmban eemale sealt, kui ma temaga olen, ma räägin lihtsalt tere, head aega ja ongi kõik, et pole vaja jääda sinna energiasse. ma olen ka väga palju hakanud inimesi jälgima niimoodi, et nii palju, kui mul neid väikseid teadmisi on juba abiks tulnud, et ma nagu, see annab sulle läbinägemise võime, et sa saad sellest inimesest aru, Mm. et nii tahaks alati teada saada, mis kuul nad sündinud on, et kui keegi avaldab, et Mis kuul? uutes seltskondades. Mm -hmm. Et vaata, kui vanasti küsiti, et mis su nimi on ja mis kell on, et selleks, et tuttavaks saada, siis nüüd on vaja kuidagi niimoodi, et tšau, et ma sündisin 16., et millal sa oled sündinud, vaata, siis ma tean, kirjutad kähku ülesse, siis nagu vaikselt niimoodi žongleerid seal ja mõtled oma asju. Ja aitäh sulle, Terje, selle kõige eest ja see sama analüüs nüüd tegelikult on sinu kasutusjuhend kuni lõpuni. See on nagu IKEA-st ostad mingisuguse toolikese, vaata, tabureti, ei tea, kuidas need 2 jalga kokku panna seal, siis vot sul on nüüd olemas see kasutusjuhend, et kuidas endaga toimetada. Ja tead, mina olen siin numeroloogia maailmas juba oma jaoks nagu päris hästi juba olnud seal mingi üle 2 aasta. Aga mina õpin kogu aeg endas mingisuguseid trigerdusi jälle, mõtlen, Merike hakkab sikutama valesse suunda. Et see on jälle selline koht, et mis sul isegi hakkab niikuinii aeg-ajalt meenutama, et sul tulevad meelde need asjad. Ja Mm -hmm. üks asi, mis ma ütlen, et kui sa telefoni vahetad, siis häälsõnumid kaovad ära. Mitte nad ei kao ära, aga sa ei saa neid lahti. okei. Ja Ma olen üles kirjutanud, ma ma olen tahtsin üles just, kirjutanud endale need asjad, see on liiga väärtuslik ja et jah, ma olen alati selline inimene, kes kirjutab need info üles, et mulle meeldib vanakooli nii-öelda, et mul on paberil kirjas. mulle meeldis ka, kui sa näitasid mulle kaustikut, et kui palju sa üles kirjutasid. Vaata, kui huvitav. Meil inimestel on ju mitu meelt. Meil on, ma ei ole nii teaduslik, aga meil on kuulmismeel, nägemismeel on ju siis rääkimismeel, haistmismeel ja kõik muud asjad. Siis tegelikult see, millest ma aru nüüd saan, siis see pikem analüüs häälsõnumitega ja videokohtumine, siis seal on nii palju meeli nagu seotud omavahel. Esiteks see, et me saame rääkida, mina avan sulle konkreetselt sinu numbrid, ma ei hakka seal leelutama sinuga pikalt, sina saad mulle tagasi rääkida ja siis hakkab seal juba kommunikatsioon ja samal ajal, kui sa kirjutad veel ülesse, et see on nagu väga vinge. Kas su elukaaslane pani tähele, et sa kirjutad seal ja omaette hoiad rohkem, kui sa varem hoidsid? Pani ma ütlen, ma olen 2 nädalat numeroloogias elanud, et ma ütlen, et see on väga sügavale minemine iseendas ja kõige tähtsam vist ongi see, et sa hakkaksid lõpuks aktsepteerima ennast sellisena, nagu sa põhimõtteliselt loodud oled või et mis sinu sees kõik
on. et see jah, nagu selline hästi palju emotsioone toob see numeroloogia üles, aga Ja siis, kas sa oma abikaasaga jagasid ka teatud häälsõnumeid, mis ma rääkisin sinu kohta? Jaa. rääkisin väga huviga, jagasin. Kuna meil mingid asjad on elukaaslasega sarnased ka ja õnneks ma saan temaga nendel teemadel rääkida. Aga ma arvan, et mingid asjad olid võib-olla raske vastu veel võtta, aga ikkagist on seal minul see, mul on ikkagi kinnitus seal sees, et ma tean, et tegelikult see on niimoodi. See on vaimsuse teema ongi selline võib-olla natuke keerulisem, et ta ei ole nii ühesõnaga ma sain seda kinnitust, et on võimalik see kõik, mis mina tunnen ja mõtlen, et tegelikult need asjad on võimalikud või Et see pole välja mõeldud uskuda sul. nii-öelda paremasse homsesse ka, et Ja see on nii põnev, et minu meelest väga täiuslikult kuidagi läks teil abikaasaga veel. Ma ütlen, see on väga haruldane, et niimoodi läheb. Ma arvan, et sa oled võib-olla isegi kas esimene või teine nüüd kogemus minu elus, et need karmasõlmedki, teatud karmasõlmed, mis tulid alati, ma vaatan seal sünnikaardi lõpuks natukene selliste numbrite kombinatsioone, mis tegelikult väga-väga kõvasti meid veel ka trigerdavad, et mis meil on olnud, mis ämbrisse me oleme sattunud, vaata. Ja siis sinul abikaasaga olid mingid teatud need karmasõlmed veel sarnased ja siis ma vist äkki ütlesin sulle ka, et kui vähegi võimalik, siis jaga seda oma abikaasaga, et tema ka endast natukene paremini aru saaks. ta Muidugi, tundis ära ennast. no siis seda enam, nii et näed, et siin ma arutasin, siin ma vaatasin ja kuidagi sinu abikaasa tuli ka sealt numbritest välja ja tema selle numbri kombinatsioonid. Aga see ei tähenda seda, et ma teda nagu otsast lõpuni analüüsisin, lihtsalt see, et vaadata seda sünkroonsust. Ja Terje, mis edasi sinust saab? Mis me teeme sinuga? Ei, sa ei pea midagi ütlema sellele. Ma lihtsalt mõtlesin, et mis ma küsin mingi lapsiku küsimuse praegu. et ühesõnaga tuleb hakata ennast aktsepteerima, ma arvan. ja, ja aeg-ajalt tulla ja seedida seda, tulla nende teemade juurde tagasi ja lihtsalt ära unustada, elada nüüd ja praegu ja see, et sul on veel vaba nädal. Sa rääkisidki, et kui ma küsisin, kuidas sa oma päeva oled veetnud, sa oled ikka täitsa Austraalias veel päikest ka võtnud. Et enne sind Wow. enne siin mul, vabandust, ma veel ei anna sul kommenteerida, enne siin mul on olnud ikka ka kohtumisi Austraalias olevate Eesti meeste ja naistega. Ja siis on huvitav, nad on kõik niimoodi nagu valged, nad ei ole üldse pruunid. Siis ma imestan, et miks, aga nad teevad seal tööd. Saad aru? Ja siis vot. Sa pigem põgened siin päikse käest, see on liiga intensiivne, et sa pigem otsid varju. Mhm. Siin on vähe teistmoodi. Kui soe teil praegu on seal? Niimoodi. No tegelikult meil hakkab talv ja ma just vaatan, et teil Eestis on seal nii mõnus või Soomes ja Eestis, et ilus kevad ja 20 kraadi hakkab juba mõned päevad tulema, et meil läheb külmaks, et me peame ikka üks hetk joped ja mütsid selga panema. See nagu ongi see, oleneb, kus kohas sa Austraalias oled. Mm. Et ma pean hakkama siin soojad riided ostma. Oi kui kurb kuulda. Et Väga nautige Eesti huvitav. suve teie seal ja võtke maksimumi. Jaa, aitäh sulle, kallis Terje, usalduse eest ja üldse kogu selle koos aja eest, mis me saame jagada. Ja teadmiseks ka, et ma ei kao mitte kuhugi, nii nagu ma kõikidele suulistele klientidele ikka ütlen. Kui vahest on tunne, et tahad midagi minuga jagada, siis tee seda kohe kindlasti, ma jagan sulle tagasi. Ja kui tunned, et motivatsiooni on vähe, siis teeme väikse videokõne niimoodi maks 10 minutit, et ma saan välja elada kogu oma energia sinu numbrite peal ja anda seda sulle motivatsiooni, mis sa passid nüüd. Let's go. Et ma olen ka väga tänulik sulle, et sa üldse tegeled sellega, et see jõudis minuni. Et ma kindlasti ei kahetse, et pigem see nagu ongi see nagu avas nii palju endas, et ma mõtlengi, et siit edasi võib-olla see on jälle midagi uut tuleb või aitab, annab nagu jõudu juurde võib-olla. Absoluutselt.
me peame usaldama iseennast ja peame usaldama seda, et tegelikult meid kogu aeg juhatatakse õigetesse kohtadesse, õigete inimestega kokku ja nii edasi. aga inimesed ei usalda iseennast, selles on probleem. ei, me tahame kontrollida kõiki asju, kontrollida. nii on. aitäh, kallikene ja sinule hakkab Lähme, õhtu Rikke. ja tšau. aitäh teile kõigile. suur tänu sulle. tšau. tšau.